Иштта Ӏийчи ца. Иштта Ӏийчи. ХӀинца свет вайшинна, церан лош хьан тӀехьажичахьана. Хьала иза. ХӀара латина ма яц, хӀара хӀума иш. Маратик хабар туху деза, бонни хьаллати яц. Хезий шуна, вежарий? Лати ала, отбойник, лати ала. Се елаш. Хьан нисло, мама. ХӀума гойту. Цигахь цхьа дуй, цигахь? Хабар тоьхийти я? Аьллай цига, аьлла те. Ильяс. Ахьмад. Соьга ала ас ура. Ура. ХӀун аьлла бах? Или груш, мала шиш. ХӀа. Хи, мала хи. Грушевый шиш, шиш, да. Мала. Ведарш хьала даха чу вахчунга, мала хи, груша айта бах. ХӀара шора йиш, хӀара яккха йиш уже. Изменение я ю я, дӀа мел вахана. Изменение, иза метта, хьал чу ваьлла мел волу разные структуры кхуьра. Цкъа латта хуьлу, юха цхьаъ хуьлу, юха чурташ хуьлу, юха сом плита хуьлу. До меркӀел тӀе ца те, иштта ицце валий хьажал ицце. Хьалучохь, латта хьалучохь. И гайтанаш. И гайтанаш. Ме собут яра. И уже это артефакт йохуй. Да. ХӀара бу, Хьусей? ХӀара хаттуш бу? ТӀехь дом бан. Сан хӀокху хьаькхиза цхьа тера. Сера ю, ю. ХӀара йохур дац, смысле. ХӀара интересно. И уже дӀане дӀаюкъу. Биле иштта даган тӀаккха дӀаюи. ХӀинца и цуьнций дӀавахла иза, и хьаяккха иза. И хӀара шиъ хьажа, хӀошин хьажа. Хьай, диде, положи. Мича и видео хьаяйтанц пока, чекхалбес. ХӀара уже дӀайоьдуш ю, цига иштта тӀаккха. ХӀошин хьажа. И шиъ хӀинца. Так, дело в какой бок идти, интересно. В какую сторону? По-моему, сюда надо идти. По-моему, сюда надо идти чуть-чуть. Иштта га, га, латто меттиг. Иштта. ХӀара дӀа хӀу агӀор яккха йиса кис. ХӀара дечиг, хӀара араяьлла, Ӏаддича хӀо талпас тайи, и Ӏаддича иштта дӀавахьа веза. Вот так вот, сюда надо идти. Вай, да. А? Вай, куьзга санна шера йохуш, а? Вот так вот. И? Да. Ну. Куьзга санна шера йохуш. ХӀокху. А? Или Ахьмад, хьо йоьдуш вара. И обязательно дӀабахьа безаш бу. Хьо им гара, и цу горга иш юккъуса. Так, хи даийта аьлла бахьа иш. Хи м деана хир дара цара. Шиш. Цхьаъ тоьаш дара иза. ХӀара шиъ тӀо тӀехь йолу санна, хӀара ши дечка юьхьуса, ши дечка бас, хӀара шиъ хьажа тонкая, широкая. Юй? ХӀара хӀокху я? ХӀара тонкий ю, а хӀара широкий дӀайоьдуш. Ю, хӀара широкий йоьдуш хьая. Иза юкъа обязательно, иза труба, иза рамарас бохуш, иза труба санна, иза юкъа тоьхна юкъа ю. Как бы её сохранить? Так. Ахьмад, вац цигахь? Хьалха хьажа, Мухьаммад. Латина? Хьалха хьажа. Латина цо? Вовъеш, мах, бо. А, уже латина. Хьо сан хьо хьалавала кхуза. ГӀапар йогӀуьйтур йо. Фонарик вот. Дела, энгел велар. Цунна дика хаар и структурица вогӀу. Ха? Окей. Со и хьалаволу. ХӀара хьалатар санга новкъар бан. Освободить. Всё. А, иштта, вот так вот. Вот дает под низом, вот так. А. Ажал ахьар вокх яр хьалаца. Тхойшин и хьай буйнар дӀа а яхкай. ДӀа а яхкай. И чула.